Surya Pahar rama. Archaeological Museum, Sri Surya Pahar, Surya Paharni museum donga. Ong·o napna man·a, ong·ode nape mesokatna. Iano skangni bostu man·gimin ianiko cho·e am·e man·giminrang donga. Jekai statue dakgiparang a·ningoniko cho·e am·giminrang urang donggen. Tango mesokangna man·a ong·ode. Surya Paharni makrirang. Au, isuli ningade. Makri bang·sa ia. Dedasa Bhuja, Archaeological Survey of India. Dedasa Bhuja inbachi. Way to Assam Sisia. Group of Stupa. Archaeological Survey. Robana hai. Iako first ko nichingna. Hai. Drainage system-rang nama bilongen. Bisong maikoba dakengahon, puja ka·engahon. Ia bilongen biaprangko ka·sie taria. Iachi konga gitalrang dongachim, jekai ia ro·ongko rongkol dake konga aro iano bimang dake konga aro ia tanga mesokangna man·a ong·ode, iangna man·a ong·ode. Aro ia aro bimang dake konga, skangni konggitchamrang bang·achim ia. Ia aro ia. Aro ai rongkol dake nikatenga. Oho. Ia, ia. Nijanaha iachi Hindurang maiko maiko dakenga. Unigimin mesokatjana iachi, au, kosakrangchi dongachim biap da·o lake-chi niatskana. Lake-chi niatskana. Iara Dedasa Bhuja, iachibak Dedasa Bhuja. Surrender nino. Hai, hai, uchin. Uchin. Chinga ichi boat-rang agapchini nikuna. Iachi boat gana man·achim, lake taria. Baitan rang·king nurna pala. Ganara, gagen ma. Hai, gas sana. Sakbri man·atera. Ekjon 50. Per head 50. Saksan 50-na. Sakbrako 50-na, boat gana, ine gajajok. Maina somai dongja gagenchim chingade. Tango somai dongo gana dong, man·a ong·ode. Namprete taria ia roanirang. Ekdom fresh. Ekdom fresh, fresh. Badeo. De, inon katbo de. Iano katbo de, group-ko. Group, group. De, katbo de, group. Oe. Skang re·bachengmitingo iachi re·baja singa. Iara Group of Stupas, Archaeological Survey of India, Guwahati Circle. Ianoni katbo de saba. Ai, uachini katbo nangmingko. Oe. Iano silachimba photo on·a. Chiringkoba chonbeakon dake tariakakinde. Jesian last ong·aihon bera. Way to Boudha Stupa. Echi Boudha Stupa. To Boudha Stupa. Iangni nisanga mai dakgipa donga. Boudha Stupa, iangni na, mai dakgipa donga ni. Me·srogatsangna saksan re·baenga. Oh, Boudha Stupa tarie donako. Oe, ro·ongoniko konggimin. Oh. Dakpile ro·ong raka konga. Longha. Iarang ro·ongni kongimin. Neng·bajok. Ari plaino saksan ong·animin. Bisongko srapna nanga. Iara mai chakol dakgipa. Mairangan ong·a, iranga. Na tol·e aganata. Tol·e aganata nok. Ichi bon·kujama, ma uan last ong·a. De, de, de. De, mosa de. Ichian last ong·aijok. Buddha Stupa nakaba. Adi hau chiring dem kapon nisa. Ichi ian ro·ong ong·aijok. Oi. Maiba dake panchayat dakgiparang meeting tong·chaprang dakmanchimni. Skango re·baode ichi nape rona man·achim, da·ora lok ka·jok. Namachimino rona. Camera. Archaeological Survey of India stupa. Hai niangna. Biapnan kinang plasa. Gontia chiring jokjimkakon ga·sul taria. Holy water inerang ra·ken bisingde. Oe, rongtalgipa chi inerang ra·ken. Oe. Badia? Iara an·ching maibarango nikbeaba, TV-rango nikbeaba. Iarango dutrang pakerang maibakpara olakkiakpara. Oe. Dut pakgipa. Oe, an·dakgiparang. Aiwa, aiya. Chiring. Chiringni ning·arang konggimin. Ramong jisa. An·ching dakmitingo ia cave nina niangna. Ia giant cave nakaba. Giant cave, giant. Mikka oe hone iwa. Tarak tarak ni mane nok. Chi dongangko chimai dakpan ma·sijajok. Yang jana chide. Oh, dakasan. Ia nagare dongjajok. Da·o chinga re·na sienga. Ingin ong·katenga.